Iti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat nitom ni Mike ije Factoria, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatap da, nga inlove da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ti ibagbagak, aggid dandang agturpos iti gayem na ababae nga impasyar na ijabalay. Sana nga asawa day jay, tagpadada nga agad-adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbaga nga agturpos apulis ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan, inakagpaggraduar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabak ka. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpagraduar nga ta nga agpaiso. Adan anak na apulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Winatin ko. Agkukuyog to'y mapan iti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang maragsakan ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laing da ito'y abaligi ni Nanang. Sumarunutan tumait. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladen ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni Nanang para kada tayo. Iso alala ingag mo at Manong. Arapahap ni Nanang. Nyamda tayo matlang ti agnumar. Para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, Nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kamsat yaw. Naragsakak una ay taggraduaron ti kamsat yaw. Uray da kami, Nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis akapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbaga, kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga numaladawak. Nuawan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina. Wen, tatno di na atapan nga agbalbalog ni Manong mo dito'y syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Oh. Ta nagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao, no lakot na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilya na. Madlaw ang naragsak ta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano anag tuloy anagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal mat. Ni, adaytan. Umay dito yan. Kablawan ka to. Pinagyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga noawan da ito'y abalikik. Bukod mo abaligi day ta, Janet.
No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nang lukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti planok nga agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnok ka. Naanyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ak unay ka ah. Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan at trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta anak ko. Saanin nga iti faktorya ti pagtrabahuan nyo, manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, ha? Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cross. Istrikto da ijay. Wan manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaen iti gagat ken anos. Ag-blow out tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag blowout ka din ni manong ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka di ti kang runaan ang maawis, nanang? Adda ka ni manong yo dayta ah. Ngam ti kang runaan nga awisek ket ni manang dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pagadal mi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, ket barsaken met iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na. Kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di nagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra iti faktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti faktorya. Nayunam ka di ti sweldo da? Apay ko man nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na? No saan ang nagtrabaho iti faktorya? Nalipatam samet a sweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika at inang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di. No saan ang nagtaod iti faktorya ti kwartana? Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y nakaumay ka diti balay, sika, Josie? Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ni Nanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusan ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayon ton. Kasla kayat ko timapan. Ang mauna anak mat itibait. Ay, linais ko ngamin ida. Ay, umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antem, anak? Ada ka nung importante ang papanan na, Nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga iti importante apapanan na.
Apay ngamin akaslan na pudot ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Ngamawa mati madingar aramiden tayo kankwana. Day tangaro ti bakas dawak, nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, nanang. Day ta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya ngay kumati pa kainaigam ijay, nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. Ing kami matan kini Josie ijay syudad, nanang. Sige anak ko, lalaingan yo. Tapno makaadal kayo mat akas ka ni Manong yo. Wenanang, uray sang kaibagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, nanang. Ikagumaan mi atun uyin ti arapahap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss, duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet idi, boss? Puno da ita. Ngam nabilag ni Ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kasla-kasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti Ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamot lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot dadu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kastamo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurut-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan, ha. Iti ka ano man, saan nakapailawan iti may sa atomboy, Manong? Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni Ayat. Wen, Manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya? No adaman ibaga na ken kaasa na rumbang, likli ka mon. Ay, wen gayam. Nakapagdesisyon ka ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen, Manong, kayat ko ti agbalin, aners. Ay, kunak no kaslakan niya ka man nursuro. Addan to nga rod nurse sa kabsat ko. Sapay ko, Manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ama nagdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti huldapar. Nagturungan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo, nga awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtimbayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mati sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dayto Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital?
Anya tinapasamak. Anya, napaltugan ni Tom kunang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, at daapal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom, gapu iti baligi da, nag-blow out da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adi maray. Iti may sangal daw, nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may sa abas. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hello? Sino ka di da ito'y? Kumusta tinapanan nyo? Ha? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya, napaltugan ni Tom kunang. Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama ni Tom. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Sika ka di na ito'y, Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw itantasyak laang ti adda dito presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka no ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may sa apas an hold up. Kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom? Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper, akinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss na mapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandagan ko na. Ay, jak matan dinamag, tanatarantag. Awagak ni Manang Janet, tadamagag. Oh, apay ang nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay ko maamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayong tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakitan no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapodag iti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid. Ha, naglalaingan dan ngay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom.
Aday di ospital. Anya, papay napaltugan. Diyan ka mo Saan ko na dinamag? Imbaon ko lang taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming? Tatimot doktor? Bimma to talagang tipusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman nakmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, in ka na ayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, in kayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yun. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata dan ni sir. Kat pinalubusan na kami, manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam. Saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital, manang. Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda diti presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka di, manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, manang. Kabagis, apay akas lang madanagan ken agdardaras ka amag na. Kuangamin manang, adda kano iti ospital ni Tom, isutin niyawag dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok kat awan cellphone nyo. Adamat inted dagiti kakaanak ka cellphone ko. Agmay-may sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang, nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo iding aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti ward ni Tom. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis ah. Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, manang? Numabalin la kuma. O sige, intayon iti ayan na. Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunaklakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man, tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si ti bambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adda yu pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag. Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang no palubusan dak.
Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpailaan, nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day, akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsatyo? Saan mo't gayam grabe, boss? Saka tinatamaan, lasag laeng. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsatyo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka din, nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y, agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito'y. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mait, tapno daras ka maimbagan, pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. O nanang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulot ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay? Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos an hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda iti ospital, ngambambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangad no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulong ay, di pa'y kat maunat. No kasta amin nakapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka, taday tatipod no. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat song batan na kon. Ah? Anya ka di ti kayat mo nga isungbat ko kan ka? Agun ka matan Janet. Napudno unay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anaso di ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamot ang parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom?
Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Ket mapadasan tanto ti agabay, ading. Si Kamit Manong. Abay adagos. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryet ay wita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas na pauluan. Arapa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamot Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabisat ta. Masigurado amayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at met ti trabaho da adwa. Naliday kamet kabagis. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw ditang agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Ay, adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mat kit di Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, Manang. Anda pa'y papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak. Naimbag pa'y kan ni kabagis ko. Taiti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nanang, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot Manang dayjay. Agpapaarayat mat. Darasem Janet, alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni ante. Agan nagkang masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Agan nat ka mat Janet. Iti kasukpukan mat ti panglikawam.
Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas, no saan nga iti doadalan nga agturong dito eh. Iawag mo. At may sa agrupo, kat iti makan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas, di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan, kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasamak, anti. Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti saka. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kani Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Di ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbag man. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbag man, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti maysa ti sakak. Binusalan ti maysa ting iwat ko sana kinrakad. Diyada dumak at dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagribangan mi dayta, anti, timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da ken kuana. Saka na, nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, song bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yon? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa'y tinala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag ata nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay mat adagos da Tom ken Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isuasaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada. Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da kapay. Nagdakas ket dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakapusas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ken nasisingpet da. Dagiti kabarbaro at trabahador ket adda sadsadot da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngam idi nakaturpos da. Pimanaw damot diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya, di da kumamot na kaadal. Saan ba ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng.
Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderder at tulang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawal dagi dya ama nagdakdakas. Ay malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay naimbag ata saan aday ta ulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot, kat inrepet da itingiwat ko. Ay, una yan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunayra na nga awan datom ken Janet. Ay, daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akinay kayat datom ken Janet nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadagiti anak ko. Tada ko mamet agyan ijay balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti agrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Wen gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumot laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ama ipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damat ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabi si akmat iti pagadalan. Mapanbuntun sa rungkaran ni Jabalay da. Dandani mo't nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwa ak tumanain. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mo't timang bambantay ken kuana. Ni mo't Jose ti mangas asikaso ken kuana iti ospital. Awan ka di pa imay kadagiti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay, tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da ka ijay balayo. Itakuma ti panagawid yo. Agyaman unay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, ken agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong ken agsisinaranay, saan amarik na tirigat? Nakaamirisak itan. Idi, adda panangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan ti gura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Uray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo manang. Inakpay basit di tabalay Umayak tumanan apaman amalpas ko ti trabaho. Ading ko. Italaeng anaamiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas.
Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pagkunaamat, manang, naglawa ti sanikwam. Idinto ada kami kat basit laang. Hanggang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasang ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Wen balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga ama ipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Ati wen natay baknang. Aswitik ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o italawas ang napauluan. Arapaaw, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay.